Jagao chwng keha illegal migrant no twiwi chini jotro punani bwsakni borok phaimai phainai rokno ang khakchangma hambai ma rio. Tre ro pandani tini houhgra wngye mayo phainai MLA chini Sir Ranjit Debbarma, bini loge loge o Samajpati ni houhgra Naran tei Tiprasa hodani houhgra jotro tei media rok tei arakha bahini no ang hambai yaphaio. Karon tini ro chwng lukuthum panda ba borok thumlaimo, aboni karon ha illegal migrant no twiwi chwng Bharatbasi, Bharatni sorkar ba Tripura sorkar no chwng janoknai hwnmo khe chwng je thangnai 19 tarik May o je illegal migrant no twiwi Bharat borsoni keha chini Bharatni government abono sakhlai riha je tini se jora twi Tripura rajyo o kuno aboni bo panda o brang podokep laya. Illegal migrant tini taya chini jati, upojati, jati, jonojati je chwng thalaiya wngwi tongo. Ei je illegal migrant tongmani karonno chwng thalai maya. Ei je illegal migrant no daidi daidi brani hao pherok re mantho ba tini se jora twi Tripura rajyo o kuno aboni boye initiative lama kwrwi. Ei karone chini kha dumo chwng ma phunukgo. Bharatni Home Minister Amit Shah ji no, Bharatni Prime Minister Narendra Modi ji no chwng bono message rinai, daidi daidi Tripura rajyo o brani je illegal migrant no romwi da man bo panda o detention camp snamni wngtho, special task force thepari wngtho, abo se chwng message rinai. Ar tini ro chwng proud khe kau samai mo khe bosai chini hani bubagra Maharaj Pratap Bikram Manikya Bahadur je bini twiphang bai chwng onekta nungha je chwng Tripura rajyo o chwng second oko wngye bo chwng bachaha thaha nungye no amo panda o thangnai 2017 salo Bamfront ni sorkarni somoyo ei Agartala o bori khe IPFT chwng je jaga jaga o borima borok thumno jaga o aro jaga o chini bono onek onek bori khe onekta lathi charge riye onek khe illegal migrant rok brano hat mane buha. Aboni poristiti bai tani poristiti alada. Tiprasa rok kiriya, Tiprasa rok nangkhe rok thwinai, tobo chini hano chwng yakaya, abo se chwng ma sanai. Takhuram khro je illegal migrant je tiniyo chwng bono samcho je illegal migrant tongmani karono chini chathai nuthai joto pora suna keno bo pano joto chwng pheye phaya. Amore bo illegal migrant sudu Tiprasani boya jati upojati jati jonojati jotoni bai se bo keha seba khe phainai. Abo illegal migrant no chwng joto Waisa, Reang, Debbarma, Jamatia, Chakma je adem Tripura jati tongnai rok ei je illegal migrant no chwng hotawi ma rinai. Abo ekhe Bharat borso bo keha dongsa wngnai. Amo pano o ei illegal migrant no chwng sitai dorkar. Amo ye tini ro phainai takhuram khrono bono ang kok sancho nrao je aswk Ambasa Sukurai Tauturai je aswk sim singyo huba khesa tongnai rok tini bura burso joto phaiye ro illegal migrant no nukhe man bo panda o joto phaiye na ongsogrohon khe man bo panda o nono hambai yaphaio takhoro bukro. Ar tei keha kau last kau bono sanai. Illegal migrant tongha khe chwng jodi se Tripura rajyo o chini Tiprasa rok mungya thaman bo panda o lama phaiye tongo. Amo panda o joto takhuram khro chwng abono ma sinai. Chwng je illegal migrant brani ostitto kma je Tripura rajyo ya sara Bharat borso se brang thango. Tripura rajyo o bsingni phaiye Tripura rajyo o ha phaiye tini se jora twi bwsa jora o je jati je roni Bhumiputro rok, je roni adim jati rok, tini joto tora o minority wngkha, ei je illegal migrant rok, rok hai tong phaimani karono sara Bharat borso joto jaga o je illegal migrant twiye abo karjokori ha, kintu tini se joto Tripura rajyo o abo illegal migrant bo ye kuno karjokori wngya. Ei karono tini chwng ei je Agartala sohoro je chwng tini kuno jati hinya, kuno oko hinya, tini ro jaga kuno party hinya ye, chwng joto thanga khe ro jaga o Bharat sarkar no chwng message rwmo, abo oitihasik message rwmai. Amo ye ang tre kau saya, obo se saya no, ani kau pai ha, joto no hambai.